Coucou tout le monde! Vidéontsika niany zegny somary miavaka hely koa satria maro zegny lehilahy nangataka taminaka dia efa impeta aminaka hoe anao mivolagna zahay lehilahy fo sisisa dia zahay mba tia haiko hoe karakory zegny no afantarana hoe viavy araiky ty fakavady. Zegny zegny sujet-ntsika niany ty. Akory zegny no ahaizana hoe viavy araiky ty hoe mety alaigna an-tragno tsy sipasipa volagnintsika eto. Izy koa sipasipa zegny anao fa mahay safidy ilay tianao fa izy koa viavy alaigna vady zegny misy point vitsivitsy zegny andeha volagniko eto niany ty. Secret zegny le raha ambaranareo lehilahy karaha igny zegny anareo mba mahay misafidy tsara bekiny hoe viavy karakory ma no tokony alaiko an-tragno. Izy io zegny matetika anareo lehilahy io taitaitry ny beauté physique hoe tsara sora, tsara vatagna izy ty bebe vody dia efa attiré amin'igny dia tiana ambady viavy igny. Fa izy io zegny misy point vitsivitsy volagniko ty mety tsy ho jiaby voatanisako fa izy koa mba fa hitanao hoe agnatignatin'le critère volagniko ty izy tonga dia alevy an-tragno fa mety. Voalohany zegny dia ny viavy tia la famille-nao. Aleva honogno tsara be fa tegna mampisy problème amin'ny resaka tokantragno zegny hoe viavy tsy tia la famille. Karakory zegny viavy tia la famille zegny. Ndraikindraiky zegny anareo miaraka, anareo mbala mpisipasipa igny mba aseo test hely foe ohatra zegny hoe za zegny andefa raha amin'ny mamako agny ohatra ho anao. Na hoe misy raha karaha zegny hoe andeha ameko anabaviko. Zahava zegny réaction nazy. Hoe karakory zegny le réaction ny viavy. Satria ndraikindraiky zegny viavy izy koa fa volagninao raha karaha zegny tonga dia mivolagna hoe asa hoe ino mandraiky marany fasagna raha amindroa agny. Na hoe atsika mbo tsisy vola ohatra raha karaha zegny tonga dia hitanao amin'ny réaction nazy. Aveo aminjay zegny viavy koa fa namoaka moty miresaka la famille zegny izy koa namoaka moty tonga dia hoe tsy fakavady izy. Izy zegny koa fa misy raha zegny andeha amianao la famille-nao dia mivolagna izy hoe anao koa baka mandefa amin'ny la famille-nao agny anifasana koa nakahy ray aman-dreny koa koa mba tiako andifasagny. Fa izy koa fa karaha zegny le façon fikoragnany tsy normal izy zegny satria viavy normal zegny tsy tokony hamoaka teny karaha zegny hoe izy koa tsika misy moyen hely afaka agnampiagna famille-nao dia aleo ampiantsika izy dia karaha igny zegny lehilahy tonga zegny izy hoe manampahendregna viavy ty tia la famille ko izy ty magnano koa izy tsy forcegna izy io magnano koa le lehilahy hoe ty koa le fasa amin'ny ray aman-dreninao raha karakaraha zegny izy koa izy mivolagna hoe anao karaha mandefa raha amin'ny ray aman-dreninao agny fa na hoe magnampirana bavinao fo anao za koa mba misy anadahy na hoe la famille koa mba tiako andifasagna koa fa tsy raha karaha zegny mo fivolagnan'izy le façon fivolagnan'izy tsy fakavady izy zay. Dia ny viavy koa faharoe zegny ny viavy tsy be kamarady. Za tsy volagna tsisy namagna fa tsy maro be zegny kamarady meilleur ami andeha boaka amin'ny kamarady koa izy feno kamarady izy tsy dia normal loatra ny hangalana vady viavy araiky karaha zegny. Misy namagna anao fa tsy le hoe efa feno kamarady ndraikindraiky efa tsy ahavitagna velon-tegna tsy andinihina hoe avenir resaka kamarady fo maro loatra zegny namagna anagnany matetika igny mi-influencer izy ndraikindraiky tafagnanognano fahatany izy fa tsy kamarady jiaby ndraiky edy karaha zegny fa izy koa fa maro namagna loatra tsy dia fakavady loatra viavy karaha zegny. Dia ny point magnaraka koa zegny ny viavy izy tia réseaux sociaux fa i réseaux sociaux nany zegny tsy ampiasainy amin'ilay raha tokony ampiasagna izy. Asa hoe miconnect mandany fotoagna eo mizaha vidéo TikTok isaka lera vidéo TikTok ndraikindraiky koa zegny hoe iagnanaovany ino ma ty réseaux sociaux zahagna fiaignan'olo fo ry hoe nahazo tomobily navita tragno ndrako viavy kamarady tsy viavy karaha zegny hoe za koa mba mila mavita tragno sanjinano nahery za koa mba mila izy koa karaha zegny ny raha agnanaovany réseaux sociaux resaka concurrence fo ndraiky fizahagna fiaignan'olo fo ndraiky izy aby masaky mivolagna amin'ny lehilahinany hoe nahazo iPhone araiky hoe za koa mba tiako ahazo iPhone karaha izy zegny ny raha agnanaovany réseaux sociaux tsy fakavady satria ny viavy fakavady zegny dia ny viavy magnano réseaux sociaux izy soit raha ataony amin'ny réseaux sociaux mianatra izy misy formation ataony ao asa hoe mianatra langue izy sisa na hoe magnano vente izy varotronazy zegny asa hoe businessnazy zegny agnatin'ny réseaux sociaux dia normal izy koa trandra connecté lalandava. Dia ndraikindraiky koa zegny agnatin'ny réseau io ahitana opportunité maro resaka relation sisa hoe le raha mba hampidi-bola mba hoe misy dikany zegny no andaniagna fotoagna agnatin'ny réseaux sociaux fa tsy raha hoe izafiaignan'olo na hoe agnano concurrence amin'ny raha ihany na hoe TikTok vidéo fo style za zegny geste nazy lamba vaovao izy koa karaha zegny izy tsy fakavady. Dia ny farany zegny ny raha tiako précisegna hely tegna important ty dia ny viavy mature viavy mba matotro zegny izy io tsisy resaka âge zegny io ndraikindraiky viavy asa hoe 23 ans 20 ans izy fa efa mature tsara beky managna capacité mentale hafa mihitsy zegny misy olo 35 ans ndraikindraiky efa ho avy 40 ans fa
tsisy fahamatoragna izy agnatin'ny relation na hoe amin'ny fiaignana azy andavanandro tsy matotro. Donc zegny mila hainareo tsara bekiny m'identifie mangala hono hoe viavy mba mature. Ino karakory zegny viavy mature zegny? Tsy mimalomalo amin'ny raha tsisy dikany. Zegny ny tegna marigny. Satria ndraikindraiky zegny viavy sasany tsy magnano bonne nuit izy fo lehilahy araiky izy mifao marandraigna anao fa mahita gazety. Message ya anao tsy nagnano bonne nuit za donc zegny anao misy viavy, anao tsy tegna tia za. Izy koa fa karaha regny mbala magnano saignin-jaza. Viavy karaha regny tsy falaigna vady. Sipasipa tsy magnino fa le hoe andeha alainao vady an-tragno mihitsy, andeha hitirahagna hoe agnanaovagna mariage, andeha hanagna projet hoe jusqu'à hela zegny fiarahagna. Tsy falaigna vady viavy karaha regny satria hiteraka problème aminao fa tsy hoanagna stabilité mentale zegny anao lehilahy. Na anao hitady vola anao tsisy ino ma tsy stable saigninao. Satria message hely fo volagno. Lasa hoe izy tianao tsy nagnano bonjour izy marandraigny taratara fô anao nagnano izy bonjour marandraigny izy faromontro. Ya, za tsy nataonao bonjour. Nagnino? Misy raha zegny viavy sasany tegna hoe raha inutile, raha tsy tokony imalogna, raha tsy tokony aviany problème aminazy. Na hoe volagninao hely sa hoe anaranao izy defa vagnivagny tsy tiany izy volagniny izy koa fa viavy karaha zegny tsy fakavady izy satria tsy managna fahamatoragna zegny viavy karaha zegny fa izy zegny miromodromotro lalandava. Izy koa lehilahy zegny anao tianao ho lasa lavitra amin'ny fiaignanao. Tianao zegny hoe mba hoe ho tafita zegny tsy viavy karaha zegny falaigna vady satria tsy hoanagna stabilité mentale zegny. Anao ravagna baka miasa, anao avy an-tragno io efa mahita olo montsy tsy mikoragna, mahinihiny, tsy hainao ino raha mampahinihiny izy, tsy hainao ino raha misy viavy karaha zegny, tsy fakavady karaha regny. Satria volaniko tsy olo hitarika anao hoe hiampiakatra anao fiaignanao fa vao maika vintagnanao adekiny. Tsy fakavady viavy karaha regny e. Mety tsy ho jiaby vao tanisako teo regny fa juste point vitsivitsy fo zegny afa ampy andinihanareo hoe mety aminakahy ve le sipako ato zao ty olo miaraka aminakahy ty. Avô tsy kadignako hely. Misy viavy sasany zegny tegna tsy magnambela vadiny hoe mba libra hely. Ndraikindraiky lehilahy io izy tsy voatery hiaraka aminao fa izy hiboaka isan'andra. Asa hoe izy mba mangataka aminao amin'ny weekend reo zay mba hiboaka hely entre amis le raha. Hoe mba ty hiboaka zegny za hiaraka amin'ny kamaradiko. Misy viavy tonga de za hiaraka aminao. De nivolagna le lehilahy le raha entre zahay lehilahy fo za tsy tondra vady am'zegny zay tsisy mitondra vady. De fa montsy fa mahinihiny. Efa viagna malobegny ka zegny anao tondra sipanao. Dika tsy ambela zegny anao mba mangala fahignana hely. Nefa zo tegna ilain'ny lehilahy. Le hoe ndraikindraiky zegny tsy voatery hiaraka aminao fo izy. Ndraikindraiky zegny misy koragna entre ireo lehilahy mba ty hoe angala rivotro hely zegny izy. Ameza liberté hely izy. Ndraikindraiky. Fa tsy voatery isaka izy hiboaka zay de igny hirongorongo miaraka aminao fa tsy midika tsy fitiavany anao zegny. Fa ilaigny zegny lehilahy mba ilain'ny lehilahy zegny mba misy liberté hely mba mangala rivotro izy miaraka amin'ny kamaradiny zegny tsy voatery isan'andra fa ndraikindraiky tegna ilaigny raha karaha zegny. Zegny point vitsivitsy afantaranareo hoe mety alaigna vady ve viavy araiky ty sa tsy mety alaigna vady. Zegny vidéontsika niany.